Tusun lamin ah hunpha hong pia kik i biak Topa Pasian in ah minthanna le pahtawina sang pen tang ta hen. Tuni a kikhawm khempeuh mimal kim Topa in thupha hong pia hen la, banah tuni in ah Sianu in ah, Pastor nu in ah a gen mah bangin ah kigintak lopi a van pan a khia mah kong bang a, in ah Pasian hehpihna ka sungah bang om hiam cih leh i Pasian mawk pen a lamdang Pasian, ama thu a na a sem Pasian, ama makaihna nuai ei teng tonpih Pasian ahih lam kitel in ah, kiginkholhna le kigenkholhna om lo napi in ah kong bing tungah tun a, kong bing fut mai a ci ni maw. In ah hi ta leh tuni in ah mipi tangin ah, pawlpi mibup tangin ah Sianu pen thupi sa ing, hong sang pah mai vaw maw, aman Topa sawl hi ding mah hong cih manin ah, hih bang a hunpha ka tankhak pen nuam mahmah hi ing cih Topa min tawh. Tua ciangin ah tuni hunpi zang ding Siapa Sia Hau in a pi in ah, a kizo takin ah hun hong ot manin zong Sia Hau tungah zong nuam mahmah ing, Topa in a thakin ah thupha hong piaksak ngiat ta hen. Amen. Nakpipi in cih ding zong Topa min tawh ngenkhol ing. I thangah dan tawh bel kisai maw, ahi zongin ah ei pen feeling tawh Pasian a phat hi lo ang ei maw guai. I Pasian om ahih manin ah a phat hi zaw ang cih Topa min tawh kitheisak hang ei. In ah gen ding tampi tak om vakin ahi zongin ah teci panna khawng zong helh toto ni in ah, ahi zongin ah hih lam pen i Zogam khuapi ahih mah bangin ah na khuapi tat mahmah uh cin ah hih sansan uh cin, a hun hawmthawh lua hiam, a lau lua hiam? Ahi zongin ah kei zong khuapi khuatate hun na zang thei sam in ah, India gamah Madras, Chennai zong kici ta in ah, tua lai ZCF ah pastor sem in ah, ut teng mal ci bang kingah lo e. In ko man ciangah Korea ten hun zang ding hi lian in ah, a thangah mahmah mi a om zong ki-apna kong kisam kha hi lo. Hong pai un cih dilial kong kingah lo. Ei zawh ci kikhawm ding kong om maw. Tua pen a na thuai mahmah. Mi company nasem khawng vive hi in ah, ahi zong ei kiangah bel Sianu in ah an huan ding khawng ci maw. I an huan ding lian bel na tai kenteh. Ni khat beek an ngawl le zong phamawh lo lai ding ei maw guai. In ah ka cihnopna tuni in ah, kitheisiam ni. Ka min pen Nang Suan Zam hi zaw in ah, ai mun ah zu na koih lo ciah man hi siau maw. In ah haksa vet kei. Kei pen hong mu peuhpeuh in ah, a mel i et bang kei kikhawl leng nuam na ci tak, na ci tek uh maw. In ah kei bel a sang le hi lo, a niam le hi lo. Hun ka zat ciang zong le sausak lo, le tom le liangsak lo. Ken idea khat zang in ah bang zang ka hiam cih leh, mipite a duh lai teng gen, a duh nawn mel kei le gen nawn lo hi siau maw. In ah no tawh kisai ding hi cih Topa min tawh hong zatsak ing ei. Nuamsa mahmah ing ei. Bang hiam cih leh, Khalkha khuapi pen a diakin ah kei a dingin ah khatvei kong sikna in ah, Pasian hong hehpihna tung phet, zan ni nai 9 tung nai 10 ah hun zang pah. 12te khangno hun a zang, tuni zang to lai ka hih manin ah hampha mahmah ing. Zan ni zong tawmkhat ka na gen khin a, Topa Jesuh in a nungzuite kiangah, hih Kha Siangtho, Huhpa Kha Siangtho kici na ngah masiah uh Jerusalem peuhmah pen taisan kei un a cih zah khop in ah, gamdang pai sawm kei, kum tampi thu ngen, min zong sam kei. Ang kimawk pai thei hi lo ahih manin ah, lai nei lo piang lo ahih manin ah, zi nei lo phamawh a cih dan pian in ah, lai nei lo piang lo, lai bawl dia zong pai kawm in ah, nih thuah in ah, i khuapi ah lungdamna thu gen dia zong hong pai ngiat ki-ap in ah, Topa in a hun ciangin ah, ka ki-apnate Topa in hong dawng in ah, no kiphalnate zong Topa in thupha pia sa in ah, lungdamna thu gen kha pah hi hang. Tuni pen lungdamna thu zong hi ding, hanthotna zong hi ding, taina kam bel zat sawm lo hi ing. Bang hiam cih leh inn ah kitaisa vive hi hang maw, kihawmthawh vive ahih manin ah lungdamna thu mah gen dih hi hang. Kei le hehpihna tawh maih khat zang mai ning aw. I den ciang lam ding khong om zenzen kha le maw. Hello. Hello. Hoih zawzaw man mai ni maw. Hun zangten tua zang ni cih zong om tuan lo dei ciang maw. Hi tak pen a nopna pen pawlpi hi lo inah fellowship ahih maninah hun zang ding peuhpeuh zong hak lih leh a hun i zat kul maw. Ko pawl inah a cihcih maw kingah lo ahih maninah Pasian kammal gen dih hang hi. Hello. Topa kammal simna ngei pah ning ei. Isaiah a lian 33. Isaiah a lian 33 a neu 22na maw. Ken simna nei ning ei. Bang hang hiam cihleh Topa pen eite thukhen, Topa pen eite hong ukpa, Topa pen eite kumpipa ahi hi. Amah in eite hong honkhia ding hi. I sim Lai Siangtho kammal Topa in i tanciat a dinginah thupha hong piaksak ta hen. Thungetna tom khat hong nei ning. Hong it a vanglian Topa, lungdamin na hehpihna a kicing kong phat masa hi. Nangman Topa nong it a nong hehpih a, Topa Khalkha khuapi sungah a teng Topa, na it Topa na tanu na tapate kiang le Topa, hih Topa Cimna Christian Fellowship a dingin Topa nangman tukum 2025 a dingin Topa nipi masa penpen Topa nong zangsak na tungah lungdamna thu kong ko lai hi Topa. Nangman nong hehpih inla, nangman kul le tangsam na sak bangin na tate tawh nangman Topa nang sem inla, nong hopih nopna na kammalte hi inla, nong thuhilh nopna na kammalte hi ngiat ta hen. Na thu bang zelin na tate nong tonpih nang utin, sihna pana thokik Nazareth khuami Topa Jesu min tawh ki-apin thu kong ngen hi, vanglian Topa le ka Pasian aw. Amen. Khatvei khut beng nai Pasian pen hi. Halleluiah. Khai le kei a dinginah a khatvei. Hello. Hun zatna ahih maninah tuninah tawmkhat ka teci panna ka thu tawmkhat gen nuam ing. Pasian inah thupha hong pia hong hehpih inah 1985 kum inah May kha ni 2 inah suak hi ing. Ka suah ni mu kha lo hi ing, poi mahmah maw. Suah ni mu kha khong om thei hang inah, ka suah ni in kei zong kihel kha hi ing ei. Inah Pasian thupha hong pia inah ko unau giat pha inah numei li le pasal li hi inah, kei a nautum penpen hi inah, ka u a lian penpen i theih pak ding inah Carmel mual a phut ahi Sia Kam Pu tawh amau bel a diak inah, a madawk diak inah Siamah Man No Kam Sang hi inah, a phuhpih mi tampi tak om ahi zongin amau gel kithei deuh ahih maninah amah pen ka u pen hi inah Tamu ah teng uh hi. Pasian thupha hong pia inah 97 kum inah Jesu gumpa le honpa inah sang hi ing. Tua kum pen ka pianthak kum hi lo inah Pasian a tapa Jesu hanginah, a thokik Jesu hanginah hong bawlthak ni, hong bawlthakna thu ka tel ni hong suak inah, Pasian thupha hong pia inah tua teng bek tawh i nuntakna sungah picing thei lo i hih maninah Topa Jesu ngiatin Pentekote pawi ni-ah a tung Kha Siangtho pen a tun man bang ci hiam cihleh, tua Kha Siangtho na ngah masiah uh koimah pai kei un ci man nungzuite kiangah, tua Pentekote pawi ni-a hong tung Kha Siangtho pen kei zong 2003 kum inah ka khua vuah Tuilang SDA pawlpi sungah ka pa neu Sia Vung Kap Pasian thu gen, gupkhiatna thu a gen ciatciat, amah man hun pongman a zatna sungah a lamdang tang Kha Siangtho hong luah inah, tua ni-in Pasian nasem ding inah kei le kei ki-ap inah khensat inah, khensat ahi, khentat ahi zong thei zo kha ing ei. Pawlkhat tua hi zaw leh ci den kei pongmawk inah i sep ding thupi maw. Inah tua ni-a kipan ki-ap inah Pasian thupha hong pia in, 2000 le tua panin ah kum 2 sung, kum 3 phial bang pawlpi sungah khangno makai khong semin, Sunday school khong a kisam bangbangin sem toto inah, gospel khong pai kawikawi inah, Falam gam, Khalkha gam, Mizo gam, gamdang lo siah pai ciatciat, lawmte cih dan le ciatciat, pai ciatciat inah, tua sungah bang mu hak ahiam cihleh, kimeihsiatna om tak cianginah, Bangalore khong, Philippi khongah sangkah khong, pastorte khong meihsiat dan a tuam khat i sei ve. Tua lo ei a dangte pen kua sap zong hi lo, kua sawl zong hi lote pen kimeihset dan nuam khol lo khat om in ah, tua bang mukha ka hiam cih leh, khantawn ah Topa ding kipia ka hih manin ah Lai Siangtho sang ka kah loh phamawh ci-in ah khensat khentat in ah, 2008 panin ah Lamka Lai Siangtho sang kah in, Lamka pan khatvei ka man tak ciangin ah India gam veve ahi Chennai ah, Madras ah, den a kong gen, tua tak ah ZCF ah pastor sem in, tua zawh tak ciangin ah pawl lungsim mah kinei kha haihai zel in ah, Zomi AG ci gemgam in ah, ei mi ei lam deuh teng kaikhawm in ah pastor tua lai-ah tawlkhat mah va sem in ah, a kigawmgawm in ah, India gam himhim ah Chennai bekbek kum 7 bang om in, tua zawh tak ciangin ah 2017 tak, 2014 kum ciangin ah hong ciah kik in ah, i gam hong ciah in ah, 2015 kum tak ciangin ah zi nei in, Topa'n hehpihna ka zi ding zong lawmngaih tampi i nei hang i zi ding khat hi ai maw guai, i theih dingin ah. Sia Zam Pi in zi nei hi a ci a lawmten a kua pen ai tam ci ngeingai, lawmten a buai mahmah uh in ah, ko siate zong na bu thei veve in ah, lawmngaih hon khat nei cihna hi. In ah Khampat a mattitte a kici ai heu, aman Zote sim mawhmawh, Pasian a zi ding Zopi ai ve hong ci pong mawk ei. Pawlkhat ka cihnopna, 2015 kum in ah April kha lianin kiteng in ah, tun kum 9 pha ta in ah, tua sungin Topa'n ta nga hong pia hi. Tua pen ka hamphat mahmah na uh leh ko hat man hi kei, pawlkhat in ah no hat uh teh na set uh hoih mawk ci mawk in ah, Pasian in Japan ah a bawl zong om tuan lo hi. Pasian ah a kibang hi. Pasian in kisamsa hong pia hi. Ka gen, hih teng kong gen den donna pen tuni in ah Topa ding, pawlpi a ding a kipiakhia, pulpit dim i muh teh hih teng peuhmah pen makai hi un la, makhak hi kei lo cin ut hang mah tawh guai. In ah pawlpi a ding na i sep tak ciangin ah a poi mahmah bang om hiam cih leh, zukhamte vei mahmah in, i tate pianthak loh kong awlmawh mahmah napi hangin ah, Topa a dinga pawlpi a ding ka kipiak uh teh nute hon khat na phunphun hi. Bang ngah na dih leh hi lo, na masuan kitat leltak. Tua na sianu siapate an kuang ding peuh kici kha hi. Ken bang phawk ka hiam cih leh ka neu tungin ah biakna khang ka hih manin ah supna khat zong om loin, a thawn tawh kibang, a mawkna tawh kibang napi in ka hun ka ni pen kum 30 lian ka phak tak ciangin ah, ka zi neih ding tak ciangin ah, kei buai kul loin, khut meleng khat zong tat kul loin ah, ka nuneute a kuakua kikum ngeingai, tua Pasian nasem khat zi nei ding pen limtak i ngaihsut kei leh ci ziau in, delhphah lei dih tawh, lukhap lei dih tawh, amau na kiseh ziau hi. Zi nei ding takpi bangmah kinei lo ei ve. Ka neih lian pen ka lungtang a cih dan a, i neih lian pen Jesu hi mawk in ah. A tua bang pipi hong ngaite zong na sia sang mah tawh guai. Khem theih khem maw, i khem hi het lo ve, i hihna teng i gen maw. In ah tua ciangin ah a hun a ni a cin tak ciangin a mopawi le bawl loh phamawh sam ci-in ah, tun Tulsa om vak in ah, ka nau Sia Vung Kap i tapa Kim Dal in ah lai sung a mun in ah, amah zong tangval sitset lai in ah, a zi dia thu ka ngetnget laitak uh in ah, Pasian it mahmah, piangthak mahmah in ah, u aw, nang tua banga zi neih sawmte na hi leh ci maw. Neih sawm hong sa lo ei tam maw. A bei teng ken sin i ngeih ci ziau in, a man i ziau ei ve. A mi dih le om, a na dih le om. Tua ahih manin ah Pasian gam le diktatna i zon pen biakna i buai pawlpi a dingin ah i nasep pen mawkna lo in ah, Pasian Jehovah Jireh Pasian taktak ahihna gupna thu a kisik bek hi lo in ah, nisim i nuntakna nangawn hong sikto in, tua nangawn tavuan hong la i Pasian hi. Tua ahih manin ah tua dingin tua teng gen leng zong pen na thau bangtan hiam hat kha ding hi, ci Topa min tawh ken hong gen nuam ing. Pasian in thupha hong pia in ah, tua bek tawh ka nuntakna man lo in ah, 17 kum tak ciangin ah, ka sungte khua mah Khampat a mat in ah, Full Gospel te tawh kizom in ah, pawlpi dingin ka kipat un bang mi li bek pha hi ung. Tun Topa'n thupha hong pia in ah, kum 3 le lang sitsia sung Pasian phat in bia in lengla ka do zawh uh tak ciangin ah, hih munah khat gen pak leng, na vawh bangin na at ding ci ahih manin ah, zan ah, ai nei le hi lo, mitphial nei hi lo, kong tun vat pen, sianu kihong ziau, hong phal ziau pen, amah kimawk phal hi lo in ah, ken tam veipi tak gospel pai khempeuh hun zangsak hi. A siam piana Kha Siangtho ompih mi ahih leh, pawlpite nek theih nam ahih leh, tam lai ong, zingciang mi kaikhawm ni ei ci zel e ken. A hoih pha lo khawng el kithei lel e maw. Nang zingte koi lam masuan ding, Kawlpi lam maw, Tamu lam ken ci ziau e. Amau zong mi hai lo e cianga, tua dan ahi ziau e. In ka gen uh ina, biakinn Pasian thupha hong piak kum 3 val sung Pasian ka biak zo tak ciangin ah, Zangkong mission-te le Tulsa pan siapa Sia Mung Tawngte in ah, Zampi aw, nasia mahmah hi uh teh, Pasian na biak ziate uh ko na thei hi ung, hong ci in ah, biakinn lam ding, a mun ding na zong, a lian theithei, ei ve ko ve a gol theithei, Noah dan a, kita lemlem peuh le cih khong ko deih lo. A gol theithei ci in ah, ka nih val hi in ah, migram om sitset in ah, tua bek tawh hong khawlsak lo in ah, biakinn hong lamsak in, Holy Land Company ten a lam hong lamsak un ah, sik bekbek a kilam in ah, tai in Noah ciam ah a phaipai, pi 40, pi 60 le pi 2, Topa in hong pia in ah, Topa thupha tawh tua biakinn kong hong dia, ka kithawi vua leh, na ei thu ahi lo dan. Khampatte amau kinuai ziau ahih ciangin ki-om thei loin ko galtai photphot maw. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah Pasian khut sungah i vai khempeuh om a, na khempeuh Topa geel bangah piang hi zaw hi. Tua ahih manin ah kiphatsak tak lo hi. Hih lai-ah na nate uh ka muh leh nate ci ziau ni maw, sum ngah zia pen. Nungkum a na ngah sawm uh zahsa a tamzaw Topa in hong pia hi. Tua ahih manin ah ei zong i nuntakna sungah zong hih pawlpi a om kha mite na ngaihsutna sang a lianzaw, a thupipi zaw in ah Topa in hong tonpih ding hi cih zong tuni-in ah kum thak message hong pulak nuam ing. Topa in mimal kim a thakin ah thupha hong pia ta hen. I Pasian pen a diakdiakin ah nang tawh kibang lo in, kei tawh kibang lo in ah, a thu lo thu a sa lo Topa hi a, ama ngaihsutna le ama planning, ama vision tawh hong tonpih Topa hi. Isaiah 55 a neu 8 le 9-na ah bang ci hiam cih leh, keima ngaihsutna pen no ngaihsutna tawh kibang lo hi, Topa in ci hi ve. Ka geelna pen no geelna tawh kibang lo hi cih manin ah, i Pasian in vaihawmsakna pen ei a sang a hoihzaw, a sangzaw hong ngaihsutsak den Topa hi. Tua ahih manin ah i Pasian pen ama thu ah ei hong makaihkaih Topa hi a, a ngaihsutna lian bek a zang i Pasian ahih lam zong tuni-in ah a phawk ding Topa in eite thupha hong pia ta hen. Tuni pen thu nih gen ding a hong tomsak mahmah ding hi hang. Khatna tua a gen khin hi ta hang hi. Thupi lua khong koih dah ni mah tua guai. Kigen ziau lel hi. Bang hiam cih leh na i hih tangtang nop ciang kikhial zaw e. A masa bang deih ka hiam cih leh, dena Lai Siangtho sung kong simkhak mah bangin ah, Topa pen eimau ngaihsutna zang lo a, ama ngaihsutna bangah hong makaih Topa, ama thu ah na a sem Pasian, kuamah a dong ngei lo i Topa Pasian hi. Peter taten bang ci hiam cih leh, Pasian pen thei ta ung ci amah. Bang hiam cih amah pen ama thu lo thu a sa lo pa hi cih manin, ei Pasian tate piangthakte in ah, Khristian ci-a min kivawhte in ah, i thu zang loin, a thu lo a na a sem lo pa thu a mang zaw ding Topa in eite thupha hong pia ta hen. Tua pen Khristian diktak hi pan hi. Nang deih teng, na sutsut lai teng Pasian in ah hong ning ding hi. Tua man i deih i ngah nop mengmeng leh Topa na deih bang a ci ding Topa in mimal kim a thakin ah thupha hong pia ta hen. Jesu mahmah zong midang zong gen kei ni. Peter, Johan te zong amau tua zah pian gen tak nai kei. Jesu mahmah zong pen bang hun ah vantung mi in amah tha pia hiam cih leh, Gethsemane huan ah thu a nget in ah, aman mah a deih teng ngen phot hi. Pa aw, a pian theih ding ahih leh kei deih bang hi kei hen la, nang deih bang ahih leh khak leh ci. Keima deih pen ahih leh hih ka thuak ding gimna tawh leitung mi khempeuh mawhna ka puak ding, leitung mite khempeuh mawhna pen hai sungah om bangin gen a, hih ka dawn ding mawhna hai tawh hong kipelsak o ci ve man. Ahi zong i Pasian in dawng lo hi. A tawpna Topa Jesu in thu ngen teitei hi. Tua manin nisim i nuntakna sungah tapidawte in thu mah ngen teitei ding hi hang. Topa Jesu in ngen pha kikin, ahih leh Pa aw, kei deih bang hi kei hen la, nangma deih bang hi ta hen, a cih phetin hamphatna a phi hong dawk a, vantungmi kumsuk a ci Lai Siangtho. Topa Jesu tha a pia hi. Khutbetna Topa pia ni. Halleluiah. Tua pen tukum sung tawntung i kalsuan nading pen Topa nang deih bang piang hen ci ding hi hang. Tua pen Khristian nuntakna ah a sang pen hi. Kan Khristian nuntakna khawngah zia lai ni 66 antangte khawng na siasa hi hang. Ken na siasa lo hi. A thupi zaw pen Topa ka sih leh zong si ning, ka hil leh zong nang a hi, ka innkuan un ka sih khin leh zong phamawh lo cih ngamna pen tapidaw nuntakna sung a sang pen hi. Khutbetna Pasian pia ni. Halleluiah. Tua pen Jesu zong a deihna a ngah pen bangah thapiakna, vangliatna, Pasian ompihna thak a ngah kik pen nang deih bang hi hen a cih man hi. Christmas zong gimnam pian lai hete khawng a phephe khawng om lai hete, Mary bangin a ci, kei na silanu tungah, kei numei san khat, ei pau bang hileh, ei pau kigelh ding hileh, kei bang pipi tua hih bang vangliatna hong tung, gumpa suah nading ka naubu kisang ding, na deih bang hi hen aw ci lian hi. Tua a cih phetin, dena Jesu tha a pia Pasian vangliatna mah Mary tungah omin, lawmnu lungnuamsa om kik hi. Pasian khutbetna pia ni. Halleluiah. Topa na deih bang a ci ding Topa mimal kim a thakin a thupha hong pia ta hen. Tua pen a masa hi ding. Nihna ah bang gen nuam hiam cih leh, dena kong sim Isaiah Lai Siangtho sungah Topa pen Pasian pen a cihna zong hi maw? Topa pen eite thukhenpa hi ngiat ei guai. Tayatu ci amah. Pasian pen thukhenpa ahih manin, en Pasian thukhen dingpa Pasian nei napi hangin ah, i nisim nuntakna sungah i tuahkhak thute ah na ut thunna khensat ziauziau hi teh. Tua ding Topan piangthak teng deih lo hi. Amah thukhenpa hi. Amah thu khensak ding hi hang. Tua ngah phot ni. Nihna ah, Topa pen eite hong ukpa ci ei guai. Leitung vai ukpi kikhel ziahziah hi. Ahi zong ei piangthak Pasian tate, Cimnuai tate, ei hong uk taktak na theih loh hangin, la sungah zong sa hi hang. Mit tawh na kimuh theih loh hang, na kilawn theih loh hang, kei nong lawn lam, nong sukkhak lam ka thei. I muh loh hang, i lawn theih loh hang, hei, ei hong uk taktak pen Pasian mah hi ci pen tuni-in ah ukpi lian pen Topa nei hi hang. Khutbetna tua ei hong uk Pasian pahtawi ni ei. Halleluiah. Tuni pen tukum a ding zong hun masa e manin ah khutbet a tam le a tawp dong tam ding hi mai ei guai. Tuni kikhawm khate hampha mahmah hi teh. A Pasian phat le hi si, exercise le hi si e mu. Tua ahih manin ah na khut khawng mawk zepzep ken, zeng thei ding hi teh maw. Tua ahih manin ah Pasian pen phat ding hun ah phat ding. Ahi zong ken ka deih loh khat om e. Naupang dan kimawlna dan a amen a ci zuahzuahte cihte pawl zang lo ding ang. Buhsi le aksa si hong gengen kul lo hi. Topan gamsang a puak mengmeng ang te pawl, tua bang tawh tuni-in ah biakinn sungah kihing khem lo ding hi hang. I Pasian phat loh phamawh in ah phat ding hi hang. Ko tu laitakin ah kei ka zinzin hangin ah sianu in ah nisimin ah sikhan dan a mi amah siansuah lam le kamsang khat ahih manin ah thungensak mi na pai zel hi. Kawlpi ka tun zoh kum khat le a langpha ta in ah tua sungah thungetna pite le a neuneute a inn inn khawng kisam kawikawi in ah bang tam pen pulak kha kei vuam cih leh tavuan le talent cih khat omsak hi uh. I tavuan pen mimal tungah bang om hiam cih leh Pasian phat ding, amah pahtawi ding, thu ngen ding, sumpi pia ding ahi ve. En thungen phoi a tua mah nei, i vek a thungen ding hiam? Tuate talent om hi. Lasiamte man la sa un, aw tung deuhte khong man sa un, ci khong mah tua guai zong om thei hi. Music a siamte man tum un. Noate bel siam thei sa kai ve. Tawngkhat ken zan ni lawmte tawh na kiholim man e. Amau bel siam mahmah i cia tum tua hanga no pat hun di pan kha lo i cia lawmte a heh pak hi na ci zel e maw. In ka cihnopna ah siamna tuamtuamte tuninah i talent-te zong zat siam ding cih Topa min tawh a thakinah kihanthawn to kha hi a ngei. Inah a thupi penah hih lai-ah i Topa pen eite hong ukpa ahih maninah hong uk Topa hih sunginah tua Topa nang bang mun ah hong koih. Na tavuan bel thu nget loh phamawh, kikhop loh phamawh. Khamtungah papi khat kikhop hat lo khat om ci ve aw. Kikhop khawng a duh mel lo khat ci. Nipi sima kikhop dinden zong buaihuai inah khatvei ta, kum khatin khatvei ta kikhopna om lel henla. Tua zong nilai hi henla, nilai ni henla. Nupi kikhop hi hen ci pong mawk e. Ko khua Tuilangte mah hinah kikhawm ding i cih leh a mang om ahi a ci sese. Mi a man mah kikhawm hi lo hiam? I tavuan ahih man Pasian phat loh phamawh, biak loh phamawh ahih maninah Topa phatinah a bia hi zaw hiam? Cih tuninah Topa min tawh kigen hiam? Tuate lai-ah banah Topa pen i kumpipa ahi hi. Amah in eite hong hon paisuak ding hi. Hong honkhia ding hi. I Topa pen i kumpipa hi. Leitung vai inah president kilaih den kei hi. Tam khat ciang kum 5 kihi hamtang hi. En ei a pen kum 1 bek hi hanginah sempi sa lel ing e mah tu guai. Kum 1 i sem a kum 10 i sem zong a hai dite hai veve, a pil dite pil veve lel inah. A thupi pen a ute naute, leitung vai inah tam kinei a, ahi zong Jesu kumpipa ding pen ahih leh a tawntung aman hong uk paisuak ding hi. Tua ukna pen nuam mahmah ding hi. Tua i gensak nop zaw ding hi. Lai Siangtho en lang bang kimu thei hiam cih leh tua Topa ukna gam a tun tak cianginah bawngtalte, bawngnote, tuunote tawh ngiate, sahangte, humpite kikhawl ding ci zen veu guai. A nop ding dan. NASA ci a, NASA company hi lo ei maw? NASA a kap a, lungzuan khuangaihnate tua Topa ukna sungah kumpi Jesu a din tak ciang om nawn lo ding hi ci. Ute naute, tuninah tua Jesu kumpi pen i kumpi ding a i paisuk ding Topa hi. Leitung ukpite ut le kikhelkhel hen. I Topa ding kikhel nawn lo ding hi. Cih pen tuninah tel cihtak a tel ding Topan mimal kim a thakinah thupha hong pia ta hen. Tua Topa ukna sungah om ding i hih manin ei idea kizang dih lo ahi ve. En tun mawtaw hawlte kong saisai ve. Makaite kong saisai ve. Ua ci ve, ua ci ve, ci pong mawk e. Bawlung sui bang no dong thei zaw nute kei sam. Lawm lawm. Sut phei le ci pong mawk a pualam pana. Ei om taktak le bawlung en khengkheng e. En bawlung deldel hi ve. A sungah om tawh kibang lo hi. Eite pen Jesu ukna sungah om i hih manin aman a deihdeihna hawl lel ding hi. Ut leh dena i simte sung zong om hi. Mi siangtho Paul in ah ka kial zongin ka vah zongin ci lel hi. Na khempeuh kizosa ka ci ka hi ci guai. Ei kizo lo pipi a kisin dih ni. Hih khawng a tua ci diam thei khang, Khampat lam bangah kisin nading pasal nei ning a ci khawng om tuak ai. A nop tuak kei le kileh ding a ci khawng om e. A san nading a ci a pasal nei khawng ci nei khawng ki-om ai guai. I gen nop a thupi pen ah ute naute, tuni-in ah eite pen a tua ci lo ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua manin ah Jesu pen i kumpipa hi a, ama ukna sungah thumang takah om ding Topa'n eite thupha hong pia ta hen. Pawlpi mite thumang lo tam tuak ahih manin Topa'n thumanna kha khawng kiasak mawk ei guai. Kimang nu teng um ing, na mehte uh, na ante uh lim thei mahmah maw. Ko siate a vakvakte pen nong an piak dan khawng, zan puan na bawl dan khawng, na pawlpi dinmun khawng ko a na kei khat ziauziau thei kai ve uh. Zan nih pen tung phet hiang, kumpi bawng bawl man veve uh lawmte. Meh dih khawng a lim penpen mah om ziau e. Hih munah bang phawk ka hiam cih leh, kei sisian hi loin, no zong nong sap uh hi tuan loin, Topa nong puak hi. Topa minthanna le pahtawina tang ta hen. No teng lian kigen le uh cin khut tum zial ding hi uh teh. Tua pen Topan hoihsa lo ahih manin ah kum thak a ding Topan kei hong puak hi. Tua ahih man hong khasa sek, hong khasa sak kei un. Ina, hatah ahi lo mah, ahi mah khat gen pak ni na. Nungak lamte le tangval lamte nong dawng hen la maw. Tua ciang ka hun man ding cih dan zong hi nai kei maw. Tawmkhat gen lai ding hi hang. Khatvei Lai Siangtho sangah ka gen le lawmten tha ngah lua, a nui uh khawl thei lo. Tawn mai ve aw guai. Keyboard tum leng bang sei dei suak di dan hi na. Ina nungak le tangvalte nong dawng un la maw, Lai Siangtho sung khat kigen pak ni maw. Khualumsak nading cih dan zong hi kei. Ina Lai Siangtho sungah pasal nei masa penpen kua le? Kua? Eva maw. Oh. Mane khut beng na muak ni ei. Halleluiah. So so si si. A thawh phet a, a kei le a pian phet a, pasal a nei seisai pen Eva hi lian hi. En tun i taten kum 15 zong pha nai lo, pasal a neih sawmteh lawmlawm, a ute mu lo maw. Ka hih nu bel pian dan pen dang himhim ahi ve. A kei le a ni sun a le himhim ci kawk kipan maw. Ina a pian phet a, a pasal ding, pasal a neisak pah. Tuate khanlawh nuam penpen Adam zong hi pah. A zi ding Topan a vaihawm lai-a ihmusak hithiat lel. A khanlawh le Topan amah tawh kituak, amah a huh ding ci. Eva Topan zat thei pah ding Topan piaksak hi. Hih pen thu naupang hi lo ina, limtak ngaihsun leusin. Ei piangthak Pasian tate a phu a khah kici pen Zeisu in pia zo hi. Tawldam taka thupha sang dia Topan koihte hi hang. Tapidaw nam nih pha den hi hang. A sem tantan nuam om hi. Ut le amau zong vangam tung veve ding hi. Zeisu sep teng kicing cia a kinga siau pawlkhat om hi uh. Tua hi mah ute naute, i Pasian pen thakhat hang hausak nuam Topa hi. Dadamin cih pen na kingap le dadamin tung ding hi. Thakhat a mite a hausak thei Topa hi. Topa in hong telsiamsak ta hen. I gen nop a thupi pen ute naute, hih lai-ah nupa kop zong kikhawm tei dih teh maw. I theihsasa hi hang ina, mopawi tawh kilawmsak zawzen ni na. Adam a ding amah tawh kituak ci ziau hi Lai Siangtho ina. Amah a huh ding ci. Eva pia ci ahih manin ah, tua i zi, tua i pasal pen Topan ei tawh kituak ding piak hi ei guai. I zi i tate, i zi i pasal pen a hawm thawhthawh lo ding Topan eite thupha hong pia ta hen. Amah tawh kituak ci ahih manin tu laitak a i zi pen ei a ding a Topan hong piak hi. Tu laitak na pasal nang a ding a Topan hong piak hi. Tua dingin Topan mimal kim a thakin ah thupha hong pia ta hen. Amen nakpi ci vo maw guai. Kong ngaihsut le lau leucin kilawm ei guai. Launa kha Jesu min tawh paikhia ta hen. Tua ahih manin ute naute, innkuanpihte zong hawm thawhthawh lo ding hi hang. Kihawm thawh den kei lo ding hi hang. Pasian ei makaih ding a hong piak hi i zi ta. Pasian in na makaih ding a pawlpi hong piak hi. Topan na makaih ding a hong piak i gam hi. Tua ahih manin ah tua thute tuni-in ah a tel ding Topan na vekpi un thupha hong pia ta hen. Khut beng na tawh kipsak dih ni ei. Halleluiah. Tuate nungak tangvalte tawmkhat tha pia nuam ing ei. I kimuh ding baih lo maw? Nong ngai vua, nong ngai kei uh zong kei thai ciahciah dih lel in ah. In ka kiten uh tak ciangin ah sianu in bang hong ci hiam cih leh, ka zi hong muhsak peuhpeuh in ah Sarah bangin a mel hoih se ci e sianu pen. Nang tawh kituak kei hong ci thapai e, ken na sa lua e. Nang a dia pam mah hi lai ve pawl. Delhi ah pawlpi khat ah ka Pasian naseppih khat in ah sianu a man limlim musak in hong ci e. Ka etsak leh nang bang ci khem hong ci pawkmawk e. Khem cih hong kingah lo e guai. A kikhem zong pawlkhat om sam nin maw. In ah hih lai ka gen nop ah sianu in ah bang hong ci hiam cih leh, lamdang i kiten theih hong ci e maw. Kiten zawhte man gen pan e. Kei zong pasal a neih sawm lua ka hi ci. Kei zong zi nei dia kithawi den kei, nga vei bang kithawi kei ve. Kuamah kiang ka gen lo. I ngaihten ngai lo bek hi maw. Tua pen seipiat taka Khampat Miracle AC pawlpi ah gospel ka pai leh kei bel Thu ka gen kei leh praise and worship makai den e. Ina ka hun zat laitaka mi khat in siansuah kei a, Jesu le hi deuh sam lo. Ka khe phungah a kapkap a tautau khat om e. A khi a nap tuk hong siansuah kei. Kilum khukkhuk khat om e. Tua pen ken bel pulpit a thu ka gen lai-a nong ngaih lam ka thei hi ka ci leh aman nak hi kei. Topa na ci le sa tawh na zi ding zongzong na hih manin, kalsuansuan na hih manin ah, na khut na khete kham ahih manin Topa in siansuahsak hi hong ci lian e. In ka gen nop ah, aman bang ci hiam cih leh, Falam siate khat hong pai in ah, thu ngetsak in, na pasal ding a sawt loin India pan hong tung ding hi hong ci ci e. Tua a cih zawh kha thum khawng ciang kei va tung seisai in ah, kingaikhol se lo, Topa in hong kitengsak e. In aman bang hong ci hiam cih leh, ka thunget pen pastor, Pasian nasem ka cih ahi ci. Tua ma in beng tama, zu tama, gilo tama, let tama khawngin hong hel kei hi ci. Ang ken pen hite kei ka thungetna cin ka ngak ci bek uh. Tua ahih manin ah i thungetna khat om ding ahih manin, tua hun a tun dong a ngak zo ding Topa in khangnote a thakin Topa in thupha hong pia ta hen. Ute naute, hih ka gen tak ciangin ah kei vai gen ka hi kei a, i vekin ah tapidaw ahih manin, i pa kibang ahih manin, i omna kibang lo bek ahih manin ah, i thuak dan zong kibang ding ahih manin ah, tua teci pang hi. Ka gen nop pen ah, ken Pasian nasem pastor mah ka nget ahih manin tua dong kong na ngak. Tua ahih manin ah Pasian a ding i hun i nite a bei hangin i zi dingte in ngak cih tak ngak hi lel. Pasal zong tua bangmah hi ding ahih man tuni-in ah khangnote in zong i zi ding i pasal ding pen eimah kipeipei loin, laisung khua mi teng phinphin loin, Topa in bang deih hiam ci-a thu a ngenin Topa in na vekpi un Topa in a thakin ah thupha hong pia ngiat ta hen. Ka tawp nadingin ah ute naute, hih lai-ah i Pasian pen ei a ding thu hong khensak pa, thukhen pa ci-a men, thukhen cih tawh kisai gen dih hi hang. Khatna ah i theihsa hi hangin ah Solomon pil cih taka pil, a mawk pil hi loin keel patei hi lo hi. Pasian in pilna pia ngiat hi ei guai. Mawk piak hi loin ah, Kumpite Masa lian 3, a neu 15 panin ah gen siau ni in ah. Hih Solomon pen a thupit dan le a hamphat dan ken gen zel hi hang. A pa David tokhom a luah ciangin ah aman bang hong ngaihsun masa pen hiam cih leh, aw, hih zah a lian kumpi tokhom ah ka tut theih nadingin ah Topa aw, kei kua hi a, ka innkuanpihte in bang hi leltak hiam? Khatna kiniamkhiatna kam hong pau hi. En bel kei sanga degree sang zaw om tuan lo ding hi, en ci den kei hiam? Kawlgam vaigam ka pai lohna om kei ci zah, ci kha zel hi hang. Sia ding upa ding khawng kitel teh. Hih lai-ah David bang ci hiam cih leh, hih ciang ka tun theih nadingin ah ka pa tokhom mah ka luah kik theih nadingin ukna cih khawng a taktakin ah amau thupha ngah ngiat uh hi. David si ta leh a tapa in kumpi sem cih pen hih zah val hamphatna om lo hi. Dena chairman pan ciamnuihna le cihtak a gen hi na. Zong hi taksam kente maw? Nang tukum man dim a phadawm eng kici cia maw? In i cihnopna tua pen hata a na gen hi. Ka gen nopna, ei bel a khawl, a khawl hak zaw hi ve min khong ci thei e. Pawlkhat si le bang a si hak lua hi ve. I pa kithuak lah khong kici ahi ve. Ang tuni-in ah amau pen hampha mahmah uh hi. A pa khawl a tapa in sem siau hi. Hi ta lailai Solomon in bang ci hiam cih leh, Topa aw, hih zah a lian, a tam, a thupi, na mite ka uk zawh nang ci ve. Pilna hong pia in a man ci pa. Tua ahih manin ute naute, nisim nuntakna sungah na khat peuhpeuh tuni-in ah Topa pilna hong pia in i cih kul hi. A mangin Gideon kicihna munah Pasian kilang pah a, Topa Pasian in ah a mang sungah Solomon hopih in, kong nget ding pen hong pia in a cih tak ciang, aman Topa pilna hong pia in mah ci ahih manin Solomon Topa in pilna pia hi. Amah mawk pil hi lo a, a kipilsak zong hi lo, Topa piak hi. Tua ahih manin i talent-te zong Topa hong piak ahih manin ah Topa ading mah a zang ding Topa in khangnote a thakin Topa in thupha hong pia ta hen. Pasian in pilna pia ahih manin thutheihna pia ahih manin a thukhenna nasia sa hi. A Lai Siangtho i et tak ciangin ah nupi nih kitawng lian hi. Omna inn sung, inn khat sungah nupi nih buai hi. Hih pen pawlpi etsakna hi guai. Tuni a makaite in ah i buaipih ding pen i pawlpi mite hi. Inn khat sungah nupi nih om a, tom gen ni, khat nu a ta si a, khat nu a na dam hi. A tawpna a hing zaw pen a nih un kituah ahih manin Solomon kumpipa kiangah thukhensak ding va pai uh hi. Hih lai-ah a ta a si pen mah hong sia si. Kumpipa aw, nangman vaihawmsak in. Ko gel pen buai ding hi ung, ci ni hang nuam pong mawk hi. Tua leh kumpipa in ah bang ci hiam cih leh, tua a dam lai, a hing lai nausen hong paipih un ci. Tua bek ci lo in ah namsau na tem hong la un ci lai hi. Na nih un deih tuak na hih man un ah phal nih suah ding hiam? No buai kul lo un a cih leh, a ta a si pen a nei nu in ah, kumpipa siam lua teh, tua bang thukhenna hih zah val ah a man om lo hi, dik lua teh ci lian. Tua bang a cih tak ciangin ah a ta a hing zaw a nei pen in ah kumpipa hopih in Solomon, kumpipa na cidam ta hen, na khansau hen. Pasian nang tawh omkhawm hi. Bangbang ahi zong ka ta it in, aman ci pah. Tua hi amah na pia zaw lel in ka ta phal nih suah ding ken deih keng ci lian hi. Kumpipa Pasian thupha piak, thukhenna, pilna Topa'n a piak ahih manin, kumpipa thukhenna pen Pasian ompihna nuai ahih manin khenkhial loin, kumpipa in a ta nei taktak tel ahih manin, hih nausen hing lai pen a nu mah pia un ci hi. I gen nop uh te naute, i Pasian pen ei a dingin thu a man hong khensak den ding Topa hi. Khutbetna Pasian pia ding hi hang. Halleluiah. Tua bek hi loin Solomon pen thupi ngiat hampha ngiat in ah, tua lai bekah hun bei lo, zatlan tua bekah om lo in ah, pil mahmah, cim mahmah, siam mahmah cih kithei ahih manin, a pilna ze-et dingin leitung gam tuamtuam pai hi. Letsong tampi puak uh hi. Kumpipa kiang tun uh tak ciangin ah, kumpipa aw, kong galzak sangun na hau zaw a, na thupi zaw hi ci tek uh hi. Ze-et pah uh hi. Tuni khuai tam mahmah i te, khuai vai gen ni maw? Pak nih kikoih lian hi, a tu tawh sit tawh kikoih lian. Nang mipil Pasian ompih pa na hih manin, kumpi na hih manin ah, hih pakte gel a nihna, koi zaw a sit hi a, koi zaw a tuh ci lian hi. Solomon Pasian ompih ahih manin, Topa'n pilna pia ahih manin, Topa pilsak ahih manin ah, aman hong ngaihsun ziau in ah, khuai khat va man ziau in, tua pakte kiangah khah ziau in, khuai pen in pak taktak thei ahih manin ah, va bawm ziau in, hih pen a sit hi ci ziau hi. Ute naute, tua bang pilna theihna hong pai nadingin ei thagum hatna thu tawh kingah lo a, Pasian in pilna hong piak ding kisam hi hang. Tua ahih manin i deih lian pen, i lunggulh a lian pen tuni-in ah, hih pilna Pasian kiang pan hong pai pilna a deih pha pen ding Topa'n pawlpi mite makai a kuakua Topa'n a thakin ah, tukum thak a dingin ah eite hong tonpih nading hi ta hen. Khutbetna Pasian pia ni. Halleluiah. Tua manin ah i Pasian pen ei a dingin ah thu a khen Pasian ahih manin ah, i Pasian hong thukhenna cih tuni-in ah Topa kammal ka tawp nadingin ah, Late nambat 2, Late a lian cih khong ci sansan lo ding maw? Late khong ci-in ah nambat cih khong ci hiauhiau ding maw? Reverend pipi khong Late a lian tua zah khong cih vatvat teh, ai bang a leh i cih ding zong pawlkhat om ahih manin ah, cihnopna tuni-in ah biakinn zong pen biak nading ahih banah kithuhilh nading zong hi sek ahih manin ah i cihna hi. Late nambat 2, tang 7na hong sim ning ei, tua ciangin ah i hun a manlam i sak ding hi hang. Topa thukhenna kong gen ding hi. Amah in kei tungah, nang in ka tapa na hi a, tuni-in nang kong piangsak khin zo hi. Khutbetna tawh kipsak dih ni ei, halleluiah. Tuni-in ah kong gen nop pen in ah, i Pasian thukhenna pen dik le maan bek hi lo in ah, hih lai-ah Topa Jesu kammal hi in ah, Pasian mahmah in a tapa Jesu kiangah bang thu khen hiam cih leh, tuni-in nang kong piangsak zo hi, khatna. Nihna ah bang ci leh, ka tapa na hi ci. Ei Gentile-te ahih kei leh mawhnei mi Jesu hanga Pasian dikna hong piak tawmte tuni-in ah kong hanthot nop hi-in ah, Pasian hong thukhenna lianpen bang hiam cih leh, mi in zawng bangin hong mu in, mi in a gina lo bangin, dawino bangin hong mu ta leh, Pasian hong thukhenna bang hiam cih leh, nang ka tapa na hi, Topa'n hong ci hi. Tuni-in Jesu hangin eite pen Pasian in ah kilawm lo pipi mah in ah, a tapa Jesu hangin ah tate aw aman hong ci hi. Eite Pasian tate hi hang. Khat gen lai ni, ute naute. Topa Jesu Jordan gunah tui kiphum hi. Tuiphumpa Johan in tui phum hi. Tui sung pan a thawhto tak ciangin ah bang thu lamdang hong piang hiam cih leh, vantung kihong a ci. Vantung panin aw khat ging a ci. Nang pen ka tapa na hi, ka lung hong kimsak nangmah na hi ci hi. Tua ahih manin ute naute, i nisim nuntakna sungah Pasian lungdamna, Pasian lungkimna kua tung hiam cih leh, a tapa Jesu tungah lungkim hi. Thukham in hong kalh khempeuh Jesu in pia zo hi. Sisan kalh i mawhmai nadingin Jesu in tua sisan pia zo hi. Tua ahih manin ute naute, tua Jesu hangin nang le kei pen Pasian i tungah lungkim hi masa loin, a tapa Jesu tawh lungkim hi. Luka in a gen kik tak ciang bangci gen hiam cih leh, melkilamdanna pen ah vantung mah panin aw khat ging a ci. Hih pen ka it mahmah ka tapa hi. Ama thu na ngai ta un ci. Khutbetna Topa pia ni, halleluiah. Tua ahih manin ute naute, i ngaih ding pen Jesu thu hi. La suah gen hi. Jesu thu thei semsem nuam hi. I aw cing lo i teh, sadah ni a ban na sang. A sudaw hi lo cihna hi ve maw. I ni cih nuam a ute naute. Vantung pan aw ging a, ama thu na ngai un ci ahih manin, a thu i ngaih ding Jesu thu ngai ding hi hang cih Topa min tawh kitheisak nuam hang. Tuate hih lai-ah thukhenna i cih tak ciangin ah, dena thute hong pai kik ding hi. Vakzau khol lo ding i thute hong ciah kik ding hi. Thukhenna sang penpen Pasian in ah a tapa Jesu tungah khen zo hi. Pilat mangpa mai Jesu thu kikhen hi. Mawh lopa thu kikhen hi. Pasian le mawhna om khawm thei lo ahih manin, tua mawhna khempeuh Pasian a tapa Jesu tungah suan hi. Mi tampi tak hih thu a i gen tak ciangin ah, eite tung panin mawhna lakhia in Jesu tungah koih zenzen hi hang. Isaiah 53na sung om hi. Pasian eite mawhnate ama kiang pan lakhia a ci. Hong mawhsak Pasian hi. I mawhna i khelhna zong Pasian tung hi. Mi tungah hi lo hi. Joseph bang ci hiam cih leh, a pi in nisim a zol lai-in lungdam bawl kuanta hi lo hi. Nisim in zol thapa hi. Ahi zongin Joseph in bang kampau a, bang tawh dawng hiam cih leh, ken hih bang numei pasal thangtatna tawh, mawhna tawh, khelhna tawh, ka Pasian mai-ah ka khial nuam kei ci king kei ngei lawmpan. Ei bel mawhna zong leng kilawm hi. Zu dawn khawng kisin diang mawk ciang kisin kei vo guai. Tua a kham teng zong phasak ni tua teng tawh. Khangthak teng ne nawn kei ni. Ka cih nop ute naute, hih bangah numei pasal thangtatna tawh ka Pasian mai-ah khial nuam keng man ci ngiat hi. Tua ahih manin i mawh i khelh i gen tak ciangin Pasian mai-ah kikhial hi guai. Mi a simmawh na sak le a piangsak Pasian simmawh hi teh. Pasian le mawhna om khawm thei lo ahih manin, tua mawhna pan i kibel theih nading amah man zing vai awm a, ei khempeuh mawhna, leitung mi khempeuh mawhna ama tung pan lakhia in a tapa Jesu tungah suan hi. Tua mawhna pua-in Jesu singlamteh tungah si hi. Ni thum zawh ciang thokikin Pasian zia lamah tu-in tun ei a ding thu ngetsak hi. Tua ahih manin ute naute, thukhenna khempeuh Jesu tung om zo hi. Galatia lian 3na sungah limtakin gen hi. A lian 13na om vang. Singkhuam tawh a kikhai mi khempeuh ci ngiat hi. Pasian samsiatna ngahte hi ci. Ahi zong tuni lungdamna thu i cih, tua samsiatna hamsiatna khempeuh a pua dingin singlamteh tawh Jesu si takpi a, tua Jesu hangin eite in kilawm lo pipi mah in ah, Abraham suan le khakte cihna za i ngah a, Pasian kilawm lo pipi mah in samsiatna tangin eite thupha a hong laihsakin, a thuak ding khempeuh a Tapa Jesu thuaksak zo hi. Ei thuak behbeh kisam nawn lo hi. Hih Isaiah 53 bang limtak en lehang, tua Jesu kiliamsakna, kibaisakna, kisatnipnate pen ci bel Lai Siangtho a deihna om hi. Note na natna panun na dam nading uh hi ci hi ve. Khutbetna tawh kipsak ni, halleluiah. Dam lo i om leh tuni-in ah na taksa dam lohna tang dingin Pasian a Tapa Jesu sat liam zo hi. Liamsak baisak zo hi. Jesu thuakte hun ta ahih manin tuni-in na nat na sat ciangin zato bekbek mu kenla, para bekbek mu kenla, sungvot za bekbek mu kenla, Jesu liam ma kei in kicing hi ci in. Hanat simin khai nih hih leng hoih mawk ci kei in. Beng khawng hento leng dam mawk ci kei in. Suai ding hi teh. Ute naute, Jesu a kiliamsakna pen kimawk liamsak hi lo hi. Na natna ngiat pan na dam nading deihna tawh Jesu kiliamsak hi. Khutbetna Topa pen hi, halleluiah. I gen nop a thupi pen ah thukhenna khempeuh Jesu tawh kikhen zo hi. Tun ei bang ci ding? Hamsiatna pan suakta ta hiam? Samsiatna pan suakta ta hiam? Thukham zuihlahna pan a suaktate hiam? Hebru a lian 1-na a neu 1 pan 4 en leng bang kimu hiam cih leh, hun nunung ciangin a nunung nite ah ci, Pasian a Tapa Jesu zangin eite hong thuhilh hi ci ta hi guai. Hih pen bang hiam cih leh, gupna i ngah nadingin, gupna na sem dingin Pasian Tapa a genna hi. Tanglai in kamsangte zangin Pasian mite thuhilh zel hi. A nunung nite ciang Pasian in ah kua dang zang lo, a Tapa Jesu zang ta hi. Tua Jesu zawnkhalna eite i hauh nading hi. Tua Jesu om omna eima om nading hi. Jesu le i Pa Pasian kiho hi den hi, Lai Siangtho en leng. Tun Billy Graham hun a zat ten ken ngaihsak zel e, Mangkam themthem thei ka hih ciangin. The Bible say ci den, Lai Siangtho ci hi ci den. Tua in tua ci hi ci ngei lo amah. Lai Siangtho en leng Pasian le Jesu kiho hi den hi. Gupna na tawh kisai zong Pasian le Jesu bekbek in sem uh hi. Johan 12:17-nate en leng bang kimu hiam cih leh, Topa Jesu in, Pa aw, leitung mite kei hong pia in ci ngen hi. Korintu laikhak masa a lian 1 a neu 20-na sungah, tua Topa Pasian in ci, mi khempeuh Jesu sungah a koih hi ci. Gupna ngah Pasian ta suak i cih tak ciangin, Jesu sungah om i cih tak ciangin, ei ut thu a kipia hi kei a, mawhna a puapa Jesu in, leitung gum ding pai Jesu in ah, i Pa kiangah, leitung mite kei hong pia in, ka sungah hong pia in, ka khut ah hong pia in ci ngen ahih manin, gupna ngah i cih tak ciangin Jesu in hong nget man hi. Jesu sungah om i cih tak ciangin Jesu in a nget man hi. A piak tak ciang tua Pasian in leitung mi khempeuh Jesu sungah a koih hi ci manin, ute naute, na san man a ngah phing hi lo hi teh. Pasian hong piak man hi. A thupi pen, ute naute, i gen nop in ah, Jesu tungah thukhenna sang pen kinei zo hi. Mawh pen pa in amah kikhen zo hi. Tua Jesu hangin tuni-in ah nang le kei pen kilawm lo pipi mah in ah Pasian in midik in hong sang hi. Kilawm lo pipi mah in Pasian in tate hong ci kik hi. Lai Siangtho pen ciansa mahmah hi. Jesu mahmah zong lumuzi siam lo hi. Johan a lian 8-na sungah en leng, a kidiksak mahmah, thukham a kizuisak mahmah hon khat om ahih manin, Jesu in vantung gam thute a gen tak ciangin, ko hihte ko a ding maina a ci dan uh hi. Ko ka pu Abraham hi ci lian uh. Tua leh Topa Jesu in bang ci hiam cih leh, Abraham suan le khak hi leu cin, Amah bangin gamta un teh ci. Topa Jesu in gen hi. Nak hih kei lua uh teh. Na pa uh dawimangpa hi ci. Mualtan suante hi uh teh ci. Ko dikdek hi Topa Jesu. Tua pen thukham dan hi. Tun hehpihna hun i cih tak ciangin ah, Roma a lian 9 a neu 25, 26 ni na ciangin ah bang om hiam cih leh, note ka itte na hi kei uh, ka ngaihte zong na hi kei uh kong cihna, tate hi kei uh teh kong cihna, leitang tektek ah ci, ka tate kong ci ta ding ci. Ka itte kong ci ta ding hi ci. Khut beng a Jesu pia ni, halleluiah. Pasian ngiat in ngaih loh, it loh teng ci. Ahi zong Jesu in ah thukham khempeuh hong zuihsakin, thuak ding ta man thuak zo ahih manin, mawhlawh tawi zo ahih manin, a sisan teng bua zo ahih manin, Pasian in a lungtang khelin hong mawhsak pan dik hong ci hi. Hih lai-ah ka lungsim ah om den in ah, bang hang kong mawhsakna leitang a cih tak ciangin ah, ken nidang a Calvary singlamteh lutang guh mual ahi tam, ahih kei leh Eden huan sungah mawhna kipan ahih teh Eden huan sung ahi tam ci ka hi ve. Ahi zong tua na hi loin, mihing ka bawl ka kisik a ci Pasian ahih manin, hong mawhsak Pasian ahih manin, tua mawhna khempeuh tang dingin, a mawhna dan panin suahtak nading Jesu a nuntakna pen a sisan luang zo ahih manin, hong mawhsak i Pasian mah in mawh nawn lo hong ci hi. Ka tate hi kei uh teh hong ci pan, ka tate aman hong ci ta hi. Tua in Kanaan numeinu kiangah Topa Jesu a gen tua mah hi. Kanaan numeinu in bel bang gen ahi a, Topa kiangah, hong hehpih in, ka ta dam lo hi, a cih leh Topa Jesu in a masa penin, tate, Israel ka tate ading kei hong pai ka hih manin, tate ading lakhia in kuaman uite pua ngei lo hi cih tak ciangin ah, Topa Jesu in ei pen ui hong suah hi. Tua bang pipi mah ute naute tuni-in ah, Pasian in a Tapa Jesu hang mah in ah tate hong ci kik ahih manin, hong mawhsak Topa in mawh nawn lo hong ci a, na pa uh dawimangpa hi hong ci pan, kote, note ka tate na hi Topa in hong ci kik ahih manin ah, tua Jesu tungah minthanna le pahtawina sang pen om ta hen. Tua ahih manin ute naute, i Pasian pen ama thu banga, ama ngaihsutna banga a thuk zaw a sang zaw a hong makaih Topa hi a, ei ading thukhenna lian penpen thu hong khensak Topa hi a, hong ukpa hi a, i kumpipa hi a, hong uk paisuk ding Topa hi. I gen thu khempeuh Topa in i tan ciat adingin ah thupha hong suaksak ta hen. Lungdam mahmah ei.